Texas Samusomome Salome ndege na Igwete Samusomome Caroline Cheki korwa Texas Samusomome Jessica ndege korwa Ikonge Samusomome Baitas ndege korwa Ikonge Samusomome Naomi Getara korwa Kerumbe Samusomome Naomi Getara korwa Kerumbe Samusomome Isaka Sotom korwa Ikonge Samusomome Isaka Isotum korwa Ikonge Samusomome Iladi mapenzi wa mitongoteba Samusomome Iladi mapenzi wa mitongotera Samusomome Okaduo baba era gokwana Samusomome Makambo mitoni era goteba Samusomome Baito Samusomome Samusomome Wow Samusomome Igo Samusomome Aminto Sierra Maji Samusomome Edansi ya bwatire ya betire Samusomome Igo Samusomome Nyageri bonamale ko nyageri amale Samusomome nyageri amale ko waitu Samusomome Baito Samusomome Wata manomo kombo Samusomome Baito Samusomome Samusomome Eredia ya kisiifm Samusomome Baito Samusomome Omwanoma Samusomome Sibiniarika Samusomome Edansi bononi gebwata tensense Samusomome Okando Samusomome Makambo mwana bomwe Samusomome Baito Samusomome Wata mate sole Samusomome kisiifm 94.1 Radio Yomogusi Inche mokanu tigantere Radio Yaito kisiifm Inche mokanu tigantere Radio Yaito kisiifm Watabarai baitabaya Bago kolega simo igwebuya Watabarai baitabaya Bago kolega simo igwebuya Oyo teregita temba Imbuya segasi ya engia Oyo teregita temba Imbuya segasi ya engia Otebere ya barai baito Bakolega si ya wano mukia Otebere ya barai baito Bakolega si ya wano mukia Amyoro ne musi dudusi Mominchori meto samyemia Amyoro ne musi dudusi Mominchori meto samyemia Mochikoro Miruka Stacy hashtag kama kawaida ikiwa ni mama yao Shelly kadotka dimple o mwanachi dimple Asa wasemia wayege tija Ega simo wate nengia Asa wasemia wayege tija Ega simo wate nengia Enka Yomogusi Isa ya ino nengia Wasemia wate nengia ya ino nengia Obasemia mwate nobuya Emusi bazai Imanye iruburito asa magazeti kwa Kenya Emusi bazai unakoretwa sore na kisiifm Imanye ariruburito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa sore na kisiifm Imanye ariruburito asa magazeti kurwa Kenya. Alright, abara kabisa jidega chia butokira igana 25 na mense ya moya bono mambe chinsani cha Afrika ya mocha ene nkayo mugusikisi ya farm station ya unambe masoko semi okumanyana boy gokokya nebiro bune bibona tubangire gokumanyia aya yechinguru manasa magazeti yeli tukoli lero nche butambe
ngoro kwa du omunyakirogo liga 001 liga 003 area number 2 ndio lero tujirio gana lile linene ilianza ndibwa to muchando by the way liga 003 ngoro kunga Ronald mayaka brigadier na rote ba liga 002 ndibwa to muchando ndisiretise moke yewo ndibwa ta matanga litukulia lero yato moye ngora Kenya sali bekere ole muneli bagate kubagendereze kuna kumatalia na kwaene kinganko moye bale isemoke litukulia lero senaro kutora nyole bironto nya gukeria tubashiomerie zenje ukorwe ngora anyway nyasai to no muya nyasai to no muya bwana tokonyere twakorre week successfully amabera ayi botambe tokotebagara mange ere no munyamabera by the way uya bwa yetiga boto isane wandi goboro bonge sana no bwanchani bwaye mboli nekerengo naendo manyete tabwati bombocho ngaya korusio bombocho ere nyasayo mocheno owataka komboliri swali elitibwati jiu yukurusi no naye anyway lietali ade limolioka igakorokwa nyasaye kama kawaida nje kabo kuone mbwa gazeti ya Taifa Leo yejitariki 20 umutinyu gatano mwaka w'ikiri 2022 litukulia Ijumaa etengo Friday asoko poko kwa nenga seti ne ya The Daily Nation litukulia Ijumaa tariki 20 umutinyu gatano mwaka 2022 senji nsemo chiri cha Tanzania gazeti yego ni weli we amona 700 ya Taifa Leo 500 chiwe cha Tanzania chia Kenya ne 300 chioka aiga chia Kenya ne 500 mo anyway to headline ya The Daily Nation yes yerega simple Rigathi versus Karua eyene comparison yakorirwe n'ingaseti ya somuga no murekera se page ya kane go page ya gatano inga Rigathi Gachagua ochoro ko ba umukonyi bo umusike William Samuel Ruto yes ana mona Martha Karua ochorwa ko bo running mate Raila Odinga ekero bakobe kwa seratiri yes ngora chikuyirira tiria sokoleta chikura sense moyuri bachoru nera chikobe running mate yaye ndio kolengana na research bakorere gaiga abanyanenga seti yiga niko bagoteba nga 32% yaba subati igo bago support ye ticket ya William Ruto na Rigathi Gachagua 32% of women right 35% of women na bago support ye ticket ya Martha Karua na Raila Odinga meaning still abasubati mbele bago support ye nzembe ya moina yes lakini kate na research ntangani yes kurubachorwa because it's this week abantu babe nominated ya kabere ncherere mugano nora se page ya kane go page ya gatano mwancho motegereri as a headline gazeti ya Taifa Leo wagombea urais 55 wahatarisha uchaguzi wagombea urais 55 wahatarisha uchaguzi kagotebekananga bali bakurigiye birogo bose bakurwanirire kirogo cy'uburayi bwense ya Kenya bono nigo bare 55 neke nigo giguchikobeko bochori asabe number 1 oyo mase gukwa abochori bwatenende number 1 esa guchazi ngoyo mukure ne tukata bwati uzito according to election laws lakini once abere confirmed na IEBC kolengana na machiko asa gusirio buguma bwaye abochori bwatenende number 2 I say point we can get an example kurwa se chikuranjire chiatenete cha kitutu cha South you remember yes mungwara naro kwete ngoli onale kuru somebody otenine kurwa Jubilee I guess oba joli boga sukabozio ikinige ndekemo number 2 ntuke kwanete igoro I think ntuke kwanete tikuri igoro nga igere chikoyo bo monyogiro ikigera gocha kurigia abantu bali origeri bakanze ochaka gochora umuntu tagete ego chiko take time n'abantu noje abantu basetumba bangi nambale batama itigosoma yes na ndoma chikura chigwa kulituka elimo yes wono igonga abantu mbale batachigwa akachikura echi ward injire boy gochikabwate chi list chintambe sa yes ward yabone ikire goze abantu goze 40 bono egende iki kitwatebiri kyo gwaka chikura ngora ikira chigosiekera abantu bande bono nechikoire kiombe gia IEBC chinga kikora lyo mubui
ikiagero kubarugi chikurango chiko twaro monyogiro sana kubara pakocho kubara oyo iganyora 10,000 oyonyora milioni 1 oyonyora 100,000 oyonyora wapi kitambo moja kubeka matoke kiro mundanyore igento kia yakolengana bunaga netikonyora it will take a lot of time igento kire bagotebanga kero muntu naga netiobolendi yes kiagera kero le itakuwa ni gharama aspirant yes ngoe security definitely ni gharama sana ira chiko ekoba costly ebyongati ebintu biria bikoirera bono obochori bwense ya Kenya nemo nasekero kirikyo burayi bwense gechigo twara monyogiro sana mugano ingayoro nora sepechi ya kabiro rairo kirete kiri ye gazeti ya Taifa Leo epeji ya gatatu Dudus nemo lekereto mugano ngana ki omungwano yo mukuru kunga Kisilu Mutua Kisilu Mutua gabwatetwe asogotebekana kumoita Pio Gama Pinto 1965 Pio Gama Pinto yes akabwata kubekwechera akahukumirwa igesibo kie miaka 36 years yes what you call it no that's not the story. The story is this now akaberwa umwaka 2001 na nyagosira President Moi asagote babono stino agenda tekoberejera goteba ngatali safe igale safe wejera kubwa basoka kurwejera ende siko because abantu baramongenta niba idinano mushe omungwano nerero uyigolerwa akadati ndikoruma siga igomete konta ujiro sara zinyanga ujire mugano ino ora sepechi gatata singa seti ya The Daily Nation nayo tigiro la mamo asepechi yakabiro boigoro botindoro asabaruwaniriri bali bagukikoriye kero kyo burayi bwense ya Kenya anene mono bali bakoriya buna abaruwaniriri bene independent candidates yes omochanda obeiro arama jabo jabere jinyinge bakabande bayirolire eji abaruwaniriri bande naro jo montabege yani alama chiboleta abantu omonda kubike magi ngejaki kiega that okay with all due respect omonda kubike tanda no legend you know legend ngege tanda yes kana tema kuligeri eyege tanda kiego symbolize wo gora kujimirimo anyway we're not talking about this the symbol where's your jore the symbol and just giving examples yes symbol chabere chingira abantu ba jore lekendi kionsi batebirenga kero kende kolengana lichiko arama ya oteta kirikubweka ne yonde bwensi yes lakini kolengana na Chebukati munyakero gekyombe ya IBC otebirenga onde bwensi ole cleared igomanya na ikiranitia majikai ntoke ndete nege karogete kia abaliki media council media council nkona kuigeli barabaliki goro yo wechiko report chikura igoro mo bisana lengo rokurwa se office of registrar of political parties right utenete region ya Nyanza that is one of the issues yaringe kokwana nge mandate ya office of registrar of political parties yes no kuenekinga party symbols jiweka inina any symbol yo murwaniri onde bwensi ya sekero gokende gionsi but I think imbara ingeombe kikere responsible korwa alama chiria nayo ochora alama yao yes sekero kwenda kutepo documents ya unali bakuri linga alame ye bweka ine yonde nabenge search yo bolemo for example roch kulie number ye title deed igo kubwekana it means you have to go back the drawing board enteke bekira already enda liyeke yao enteke ngao abakoleta no manyonjo buno so let the microphone yeah the microphone abantu baredere bakesimi pakeza so beke ori gorota wicheva kiora jogo unora chole lakini maite abana siasa asalama libagotaka korwa gotakale oru alama egochigwashiriye igintu gitaragera ko convince abantu bagire chikura ere symbol ngora arana abantu nebyabuso abyabuso no Kenya Social Congress na cyanyona tegete ko chena ndalo gokora ndabaje ni chararani ongwa naro guligikura wetera Kenya Social Congress I remember nkalia ariko abantu byabuso kwa buze constituency na bete Mwagadora sepeche gatano ni mugeke peche gatano nakabere Dudus ngana kibona ba running mate bali bachorwa yes either sebiro byo governor either sebiro byo president barachigo determine mono inga kichikura chigwaku from different places especially as chikura chibo governor yes unabona Kisii County you see what is happening anyway and I don't know why aba running mate abange bachora ba yani aba aspirant abange bachora ba running mate kurwa kurubuge tutu
koleta bagetutu wengi tu sana koleta bagetutu wange kero meta bagetutu mbagwa tuboka bana bono konya chikura chiabo na they benga have central numbers abenga central yeah by the way uko kwa nze meyo lakini nebwate chikura yes no eno abanyali bali mbagwa chikura sana yes tatika bono mochando no limba likwebanga wina ro mochando na bono baro bangi bakurikie birogo lakini what is the problem with our leaders ngibata kwikaranze bate to mondo yo mawo wake chikura because mama etenga bonsi bago so gente que masaya o mae temna mogo cha bangi chances chino kurara mwezi chirigoro anyway now like now that is why I say now okoruo mae that want to listen to you serious na hano rojo sakurikiria county ya Kisii ligere linakubuliri swali goro ya azimio la umoja wa Kenya usakurikire no wale Simbarati asumu gweka roboti ndo ya gazeti no wale Simbarati no wale Chris Obure kuro Jubilee Simbarati ya ODM no wale Samongeri oyole DAPK na ndengoli Recho Tundo kirana sokate kuru UDA osakurikire Manson Oyongo no wale nere KNC kebunguo yes igora osakurikire kuru Kenya kwanza igo bwate candidate ya mo kuri go gavana oyole Ezekiel Machogu yes so it means kende kemoja nike koleka nake abantu totebenga bantu basegwaka kurushinse mo cyabo totebo ngeli gakurunya libali masabo wono ino omo cyando no bakuru na Machogu kwa rogera bani oyo nde sorry Charles Chwema toke akamutigera Machogu yes wono it means ongeli ari kumutigera nere Machogu wabe bweka kurunyali bali masaba n'abanyali bali kwa jumla batware umuntu oyomo toteba abanyali bali bamwe gwaka chikura chiria asobuhamo mujando ko babaye umujando ko leto ko muze we ko mujando bakwe banga actually bale to mujando we not campaigning onde gwakera buko but these figures we are analyzing ikera no gazeti ya The Daily Nation kamba ya Nation Media na bumba kore research yabo na baro bakaleta matokeo so we just looking at giving to be no bono roche bogira ngo batenere tio mongwa no yes so to kuma jari bagada bantu ndubugo beka gavana ndio doliye biroge bike byobunge and by the way what happened dina roche sense media council almost chaos Silvano Osoro kugikiriwa sijapata huo ujumbe na iwe toro boti roko bwato kwa samanga na maia tutafuatilia hiyo baadaye right asepe chekata te gazeti ya Taifa Leo roboti ndoro unabona mwana chibi na Said Juma Chitembwe aganyete bono gojia gokorera ubutukikera murayibu ense na bwato ko roboti ngara abaya ensemo nagachore committee go yes committee go igero siwe ege ikaro kegende mo kira munengia manyeke kagotoka na mamocho bas atatoka lakini kwa kutoka timo mocho na boni yako chikuli moshahara nusu no boni gate ni nense mo completely moshahara suspended moshahara yango to nusu nina I think moshahara nutaka kwa nusu okay I don't know which if I'm not wrong njimuna ngana suspension ekera begiro nse yamanya yabakure ndabanta babago ko inaweza kuwa by the end akula nusu kanyo are nusu moshahara ye atarachi kwa dismissed completely at the same time umungwana asege kaleke kyalenge Kisumu Afro Cities kikiguru no moske uru mugiye Kenyatta murabi nse ya Kenya na goikerano na barai omongwana yo omo director we budget kurwa se county ya Homa Bay na abeguru mo chere by the way kabeguru mo chere ka uru bintu bya byonsi p igago ja kwa ni guna bakoli mirimo hoteli kurwa sarenge atamanye tiendo kende kora te ya bategeli bamanye nkyo mo chere umete mabuga omo chere ne liyo ko kubeguru maete timati go se go siria akiri turi konyara kumanye ndo kende chitorojo muteganda chiacha okorara timanye tinga chitorechi nga ichi chiarwa ikene madawa ya kulevya getokubekerwa se drink asenkorora nche monta ara allowed kobetua kose kubekerwa ryo garare nyagitari yes orengana bali bamanye theater yes theater kero kendo gokorerwa komano gete anesthesis yes na hando maite bali n'abanyagitari babwato umanywe kerengo kegoro neli ryogo lipimire likamanywe kerengo okubekerwa neji daikari ko ira somo wero liere yaduri chigora ryo bona okubekerwa kwagona kwabe generator on the same story let me argue let me advise bantu bande bose bakwenda soma kwa bani yosi nyoba cyo kwagona onyuchi chai chiabo no ari cyo kwagona be careful ngogo tigere drink yao
Ekero gosoka kwenda no nese washroom. Kungunta ogende. Be careful. Kungunta. Oseka we no muntu bwegene tomatebi ndigererie drink yengo jana. Ata isinkoraro lichitoro chimoteganda tochiko kwabusa. Tebus Kazudi. Oscar Sudi mbunge okaba Kapseret. Yes, Kapseret. Monyogiro mubwatira. Peji ya gatano na gatatu. Tatigo ilikuwa masakara. Certificate. Oro yo. Amindo. Oye ko wate C+ teba ni C+. Ono tegerra. Korengana n'umugano oyo Oscar Sudi ekinankire kiregenderete kotini ritukuri igoro. Yes. Igabonete kobera kotini ekineke kegenderere. Eloya yaye gateba arwarete Italy akale kubweniwa. Italy. Ikoti gateba basi onyo kale kubweniwa. Moleta masakara ya kale kubweneliwo. Onyaleta. Italy. Bono tegerra. Ekina kibwatira neti Oscar Sudi nkiringa certificate yabwate ya secondary school korwa school ekorokunga highway secondary school. Kenya Certificate of Secondary Education. KCSE ngano akorete korwa. Principal igoronko dini yarenge go testify. Former principal yorenge principal mwaka oyago teba akorete korwa. Yes. Principal yega teba nga you are honor. Wanafunzi yoina. My lord. Elieta lyo mwanafunzi imago teba. Tuwalirigiri bake kaba yebitabu. Ndiya ze register school. Sasa mondo ite karas de matemu ayo korwa ze school we. Akino awati certificate ya form 4 teba akorete korwa. Elikira Oscar Sudi. Yes, Oscar Sudi. This is our country, Kenya. I love Kenya, by the way. Napenda sana Kenya. Naipenda Kenya yangu. Anyway, drama tell. Inchi ya urithi wetu. Ndio dini wasakuru waboga na safari Tanganyika. Anyway, this is the story. Oscar Sudi nabwato machando, by the way. The way things are going on ekineke, what a problem. Because that means na bara beta ba cleared which Quran elections in August as an MP, because the requirement is we go to a certificate of Form 4. Another thing. And two, na bara asako so erubona mangana forgery of documents. Yes. And number 3 bono. Ekinge kichika asako 14. Maswali kitogo twara ntubuna aba Kenya igoro yebyombe bibigo cha byachunguza abantu batarabori chikura, because Oscar Sudi has been an MP who cleared him. Neli zakareli. Nkaitenga ekero abarayi bawchora nemo no president, igendo bono no governor, obo jumbe na bobo MP. Kaite ekero ko ile certificate kera mbako babange. Neta kireba egembe ya IBC. Kero ko enekia na bago check no nenkuru neck. They can work nes na now they can work in so Kenya National Examinations Council. Esirio yera certificate ye. Avoid menyogire. Binto unebi. Otherwise wono mongwana to some extent na wana mubeke njenga ne nabo bate mugala mu yake mpe. Ekera kolete certificate. Okoni misiri yabanga certificate ne yaye. Ojoli rubaka joli. Olire chibeza chaba Kenya jinyinge sana. Ngaji ko jira ni mona kero mwamulire. Wano inyanyora sepeji ya gatano gatatenga seti ya The National Mancho Motegereli. At the same time wese igia gandreta sichinse mojiri cha Ukraine. Yes. Na boigo guate kabuburu waire bwa COVID-19 imeyen sengima. Ebago tebage ganga ebibionsi biagerire. Ese igima mincha ya climate change ya tenenere mono. Na human activities chinyinge cha mente kanire. Right. Mwagano inora sepeji ikomi yenko bwate kananege karokirika gandreta somo chie okisumu gia Africities. Alright. Asepechi yakane gazeti ya Taifa Leo ne bwato roboti kurwa se county ya Kakamega uno monyogiro rorekanire ko baroro gati ya UDA na ANC bona ngonya kungusana na bale babo Cleobus Marara, Benjamin Washiari na boigo umungwano nde nale gaiga poro bago tabanga gaigo muchando chikoba na bo Azimio la Umoja wa Kenya la chikonyo liba kwanye bago chikogendera kungusana ne kabire ya the same time kurwa chinsemo chirichia Meru okungusana nagati yo mugabana bwe county yo Kiraitu Murungi nabo igo waziri w'uburemi ya Kenya Peter Munya nabo kora chikobeka Azimio la Umoja wa Kenya asabe Raila Odinga atachikonyora chikura chisa ine kuru nseme Raila Odinga onyo oberega konyora chikura kurwa saya sana asoro gongorwa Central Meru no Raila aberega konyora chikura chinyinge kurwa igo bono nya Peter Munya mbali uchikoigwana na buyana Kiraitu Murungi
egente kina bokera chikoleta lakini mbai wana netagatigera kirete murungi abuli bugabana I don't think they have a problem unless bono kirete murungi ne kiama kia yatake koleta monyogiro inazimio umate Peter Munya bono igagotumeka agotumeka ababwatani baye komoiyeria kiraitu murungi umate nabo umate siasa umwana siasa nabako batesokia lakini ground hivi ndakoleto ebikozana by the way igatiga nkora nikura sepechi yakane yes ngwaroche umworoki gwabwe miaka 15 kamura kaimogetie tuaninga gakaenda bake skuru ya wakane school fees se skuru ya Kangaroo meye county ya Embu kamuranga lina roga kolera sana kurugitutu masaba na na romo kamura kalia lakini na iunge gavana ya Nyamira ya mwire school nyalibo gombo yanyo mwire school congratulations lakini abana bangi sana Dudus bago chandeka yango tebi by the way toraeta semechigo etorole mechandero toraeta osago take 1 week yogo etana no etake I know Dudus okore researching ke Dudus I know yogo Rwanda my brother I know gora basego kumisana mugano nolege gasepeche 12 ngana kibono bomo bwa Kenya kwanza weiranira se drawing board ndio elinde kuri ye strategy unabagote bwega se a paragraph ya kabrenga this counter strategy includes portraying the alliances no roje yankwana se aseke kusia so bwenge ogochorwa Martha Karua na Azimio la Umoja yes for sure kialete ile ebirengererio Kenya kwanza because injira the gender agenda yangere gukwanirwa as kurende Kenya kwanza biranire mesa number 1 batete gocha ne strategy yo uko marketintira Martha Karua and number 2 bamanya kwanza gukora prior announcements ngana kibao cyokora appointments ne biroge binge gase cabinet babitononia abasubati ku neutralize egentekikie kia women agenda and stuff kianzile korokana ku Azimio mwino kiarolekanire ko akiruchinko bina basubati abantu they have no interest as Azimio la Umoja wa Kenya timbuka interest ya Kenya kwanza yes lakini kende yonse gekobeke yo ngotegererande lakini ntindira kibago chiwaka Martha Karua ebagote banga batagete bate baganga ebatagete como by digging up that on her yes and rivals sloganeering how are they going to datify Martha Karua maybe baje godi barole kia kolete kurumaega kende kero kende scandal ende bintu binga bunebyo Kenya hii magano ino rase page 12 at the same time page 13 Dudus ebagote banga Azimio la Umoja 1 Kenya no barachiko kora opinion poll selinde gopikyo Montoyo mo anda Azimio achigukina namo nechinsemo chiria Kenya kwanze begeto Montoyo monatia kabarabuwe hiyo ni strategy exactly whatever hiyo ni strategy at the same time page 13 tunaikwane tomugano nganga ki William Ruto achire clear about orwangorwa western yes magega yego tebekana ngabarwaniri abange batene nazi chinseme icho bago chikubaga nebintu ebi bagere chikura chise ine nchigenda Kenya kwanza at the same time aba Kenya babere bachire kotini aseke gambero ke moimechi semo che Mombasa right kubolie koti enyare kurulunga Azimio la Umoja 1 Kenya Coalition Party tell registered kolengana neri chiko lia register of political parties. But let me tell you, ntu abole the same question no mobiso kurwa register of political parties yo lengegali igate ebete kolengana ne amendment yenyia ya election laws ya korekante and political parties and coalitions ya allow it coalition na be register coalition party which they invoked bakamanya korosigenteke, and which means possibly amendments is ji akore tu elinde ko chiwanjera Azimia be registered as a coalition party abatinga ndiko semba chiara ndige mugano ino ora sepeje 13 na gotigira sepeje katani gazeti ya Taifa Leo bone gotebekananga omuwakili yomo kwa Sheila Sabaya wase county ya Nakuru igarucha seke gambero eliogoje komanya korwa se wizara yechisemi gose ngakibe bangire ya CBC maite bana ebintu byajenga junior secondary gose anyway mugano ora sepeje 14 goro yo mongwano liyo bagakomiterwa masasi mugasogati nyimwe mucho Nairobi asaba nyanyi bana basokira roboti ng'omonto yo
obokebago abere ogokora korumagega no obonge iye koro kinga kero kendo gwakukwa ya masasi edini nere tachiete buna konyera baigwananire egotebekana ngana abwata abasubatia 50 young ladies yes ale gutumeka kwa abantu mochero igwakwanaga abantu barara bagwake dealinga besende yonsi okorusi musacho oyo abwate mufuko ngakie iyo aho kwa 10% ichinde kwamwa 10%, just 10%. Onye kwamura 30,000 iwe wetere ngao Yani just 10%. Ngao kwa chiri bu sato. Exactly 3,000. Ngao kwa chiri bu sato. Just 3,000. Ejindo gena na 3,000. Imagine. Anyway, ino sebeje komena kana singa seti ya the Daily Nation. Ekambi ya Kenya Kwanza kula una William Ruto batugutera irale amachibi ya roboti ruativa nga azimio la umoja wa Kenya nere tanga ine na 39%. Batabire nga ine menyogiro. Siasa ni musumeno by the way. Inakata nyuma na mbele. The same thing Raila Odinga aleko kanda chiri za chibune chekero kwa yako nyora aleko sino yo kabire. Yes. Chikura chia 2013 na 2017. Mwanoleke gasepe che merongebere ne yamonga na kikuru asinse mu chia migori bakona gotemanga ngura chiku irobo gavana seba gotebanga obosemo senator bono chilo ayako uyo kuri kiro kibo gavana gwetera sekia magia ODM ebago chikumina na Dalma Sotieno uyo gochikoboli gwetera sekia magia Jubilee na Boaz Okoth uyo re independent Boaz Okoth no yo mwaboke no Okoth I don't know think they must be brothers tena manya buyo sijaisoma kwenda ndani nijue kama ni brother yake. Ukimwangalia jamaa wanafanana na Ken Okoth. Anyway, what they are saying asomugano oyo nolibagote bagiganga influence ya Okoth bado yes ya Okoth bado nechikoyo nekimononga ngora chikobe governor. Yes. Echisemo chirichia Migori. Especially kuri Dalma Sotieno na Uchilo ayako. Bona siasa magegusana no enkuru metuka kuruma gaiga. Bonsi bakuru asesemo ya ebiro byaminyo kile sana. Tigandu erani opi. James Orengo. Ebagote baganga bono kubua wa James Orengo bugabana chinsemo chia siaya. Ngeli rais. Ngeliwe chikoba rais by the way. I'm telling you ngeli chikoba rais karona ategerete chirisechi chinde. Aliya stoga ndete training tubwate bakabali bande bakurwa abaliki bande bakuru Siaya, Homa Bay, Migori, Kisumu. Lakini I think for sure I think ngochere yaikera. Noma iteke ntuke kuchigosalia obo kurende bwa Orengo. Nachite ku realize and it's a serious thing. Omo governor bono Siaya. Is it anaitwa nani? Colonel Rasanga. Igakurwa the same place. Locality no jebite no debanga bobazi majoge nini no Orengo nera kuru the same ethnic background. Yente kingi wete kerete to manyogiro mobe. Anyway, kuira na Jumatatu ngokwande the full version of what is happening in Siaya. Siseme kitu. In the meantime mbano ino ura meme page merongebere na kabere. Chideka tubwata ni sato chioka. Thank you so much. Kurwa achinse chisiko oboroire bwe ebikondo. Nyani ni ege kondo. Yebo. Yes, oboroire bwe ebikondo bwa tekira se chinse moje cha Buraya. Na nene mono enseli ya America, enseli ya Portugal. Na bogoso mumanyanga kiburoiro bwa tekire. Boroire mbole bwa chitwa ko swine flu. Nyote bwe chinguru. Zineli kubalia chinguru. Katikati ngazete ya the pull out ya DN tuna mangana mapambo being a Friday litikulia rero. Yes. Boigo mabagaye natangasira yemeremo ni biashara abantu basiritia bamwabo ikigosori muino mbabatangasitenga na ki abantu bagwaka chi golf. Yes. Ngai chigo cha gwakwa bitiki I think on Sunday ingo kora bale English Premier League. Asega serigi chikosori nabagosori timu ya Liverpool ne chikosori ni timu ya Wolverhampton. Ase bakagere gochikobwe gosori iyo na gosaba sana Manchester City ebugwe ne timu ya Aston Villa. Sidani. Anyway, nipeleke Dondoo bana tumalize tuingie weekendi. Tuingie kwa Dondoo. Mambi nimbe my school chitago by the way. Nimetaka sayino. Kuana na wanafunzi. Wikanguana na wanafunzi. Tumekeke ukelio ile ndugu yangu. Asante ndugu yangu. Thank you so much. Dondoo tunaingia wapi? Tuingie wapi? Tuingie Materi Tharakaniti. Tharakaniti pale. Materi.
kikia were tarakaniti omongwana oyo by the way omusacha bwi miaka yaigatwa akanyora egesio kunyoma omokungu obwate kieni ekiya mono ekera munyoma egachansi ng'omokungu oyo igo baigwanaine nande banchaine omokungu oyo ngotegerera aro omusacha oyo buya n'omusacha oyo motegerera buya naende bagamba buna bagokora ebinto bune familia baigwana lakini abantu abanga abasacha babere bakomerera amatu musubatu yasinga inchu yekieni kiaye bagoteba ekieni amache gotimanye tinga kibamire kingo nekieni ekiya bono obogima mbwa bachirete buya ase ogotwara enibe isaine lakini mbwa renge kadiri yake mbarenge bataka mono lakini mbatagete enibo gobaisana bagendere kwe maintain awe advance bono musubati yori tukelimo ngo etakare asomochi oyo omateri oyo gotoka meyeka ya tarakanithi kagwetaka umera niliente nyelimo likale goterenie V8 woziaye Wancho modeli V8 ne mentro kugorukurumaye asante ematacho agaete ensemo ekere yate nabuzi yaga agaete ensemo kagwete ensemo akarore kerore kuira nanse agasumwa mungwaro reko yandi akamusuma swati oya karigire magaga ke sabu limo kabere nkogenda gusengo tigangi unki agontebi ngamada mwabari yako mzuri unaenda wapi naenda hapa materi si nikupe lift niko sawa acha nikupe lift tu hamna tatizo una wale akakana gasoim mungwano ineliente nyibwate chibyasoko kumia bakagamba no musubati olia omwali bakakolera koenda na chinamba musubati olia kanda gakole shughuli arakokora akaira naka akatebi musacha I want to be very sincere to you nanyoro musacha gitubwate gali ntingu na ande gakoreka ko motenengu ajabu ama ne lift ama nange lift ale tuachenja ni chinamba musacha yaga kira for 1 minute akamatebia my dear muntu ina bachi bashisa turo chini boneto kete utakura Romeo orete nibo ino musacha Romeo musubati olibina atebigwa bakaba bakugamaniria entenyiriria bono bakaba bakumira na kuba kumira na ibuna baumira no kumira no komo musubati oli akwira na kana 50,000 musacha yakamutebi ndio abuno twende kazi ayegenda nando kurangi monyoga ndaeni ibo tigaba sacha bachikugunduweke engane iyo atengo kumetizana no I'm telling you the truth abasacha bachikugunduwe engane iyo bakagikerio musacha olia bakamurama sana how can you kyura korere into kinga muneke orumoka ongane chibeso tagete toko ndokore no muchengo tata omenye bugimo komenya bure kabisa toka hapa tutaki kukora hapa ntoma digo senkia chita kanya cheki na gozena atenene ndimoka yakuru korete nivelia hata sitaki kuendelea na hiyo story sitaki but igen tomanyete ngibona wongera donde kondo siga ngo ende igen tomanyete ke monorosa the worst thing enze yetole tomanyete o kera toro wiko bwense omukungu arakora so musacha omusacha arusimo batata kakora omukungu iyo pakaranganya mutigiro no mujiyo noko bani faithful oseko igo mukungu ira bato musacha onde correct asande correct tiankwa ne gatorwa koranje eni botegera gosobo takambogera o sacrifice through love kobole slave ingasinge nchiyo botaka no nyemo iwana ine mobwata omorembe ngabono tigangende narariye bese moinase ngenja bese nero mobwako ngire uchumi yatirire chigas jamentire komenyore une slave bantu mbaro bono iga Dudus bako gendi chigari chigwakwana chi V8 lakini mbabwati morembe because iba chita sasa ngenjo ya mali nebintu binde byokororekana n'obugima bule raisi lakini emechando babwata chinkoro chiabo ima bantu babayigolere babaerese murai cyane ugwatete nga basacha bamweko
abasacha bamuwe gotebie ensenki bagwetera kera omonto abantu babategerera enseya you will know inga abasacha mbatongete nekiomegeko kolera abo basacha njera bagokwanirwa ebinto bakwongorura kini bado omonto boko akanira omwana school fees into ngeorajogora and still manyoja ne chingeni ebinto bagoro bameshi babantu moyo bali sisemi kitu omanya kuboli kunga naye mozaje ule lakini omera gojinda zida yakolera gojia mwanjo motegera nyole gazeti ya Taifa Leo we manyia yo manayanda manga sinchira yo wikiranu at the same time nabagoto bwate semi mitandao ya itoyonsi ya social media kisiifm 94.1 nsemeli ya Facebook kisiifm 94.1 nsemeli ya YouTube oko like o subscribe na o share togendera go kinaso bwamo kisiifm 94.1 nsemeli ya Twitter ande kisiifm 94.1 bado nsemeli ya Instagram nyorenga seti ya The Day Nation we manya manga molekera singa seti ritikulia rero toenda weekend bana at the same time nyora litukulia rero by the way gochakera chide kange ikomichire musho yes gochaka tori chinkwana che masemo no mobunge bwe constituency ya Kitutu chache South Omoske Richard Momoima Onyonga oyokoliyo bo senator imeye county ya Kisii asenge njotari gochikobo kyango sokande yes omonkwaneli ni mwamaiga no mozaniona ne mwabagete constituency ya yoro muntu katigala noti agera sawa noti yore ayibora omo abatagarali ainse kwebaga mo mwakiresimi omotebinga umorali kurukurona limayaka brigadier because na makorete interview sometime back I think 2019 if I'm not wrong okay natiga maiga mujumba wawi wekachinse kisiko bunakoretwa sore na kisiifm imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse kisiko bunakoretwa sore na kisiifm imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse kisiko bunakoretwa sore na kisiifm imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya wekachinse kisiko bunakoretwa sore na kisiifm Iyi kisiifm 94.1 eredio yo mugusi inche mukanu tigantere eredio yaito kisiifm inche mukanu tigantere eredio yaito kisiifm watabaraya baitabaya bagokorega simo igwebuya watabaraya baitabaya bagokorega simo igwebuya oyo teregita temba imbuya segasi ya engia oyo teregita temba imbuya segasi ya engia okebere ya barayi baito bakorega si ya wanomukia okebere ya barayi baito bakorega si ya wanomukia amyoro ne musi dudusi Mominchori meto samyemia amyoro ne musi dudusi Mominchori meto samyemia Mochikoro Miruka Stacy hashtag kama kawaida ikiwa ni mama yao Shelly kadotka dimple omwanache dimple asa wasemi aboyege tija Egasimo wate nengia asa wasemi aboyege tija Egasimo wate nengia Enka yomugusi isega yaino nengia Obasemia mu wate nobuya isega yaino nengia Obasemia mu wate nobuya emusi mazai Como gepidi ekia emusi mazai Como gepidi ekia mekenye mwana bubara